Deputadu Bankada PD Adriano do Nascimento konsidera Orsamentu Jerál Estadu tinan 2023, ho montante biliaun 3.2, ba partidu hotu, la'ós ba oitavu governu konstitusionál de'it. Deputada Bankada PD Adriano do Nascimento deklara ida-ne'e iha uma fukun Parlamentu Nasionál, tersa-feira, loron 8 fulan Novembru, tinan 2022. Ho planu de despeza ba tinan 2023 ho montante bilhões 3 resin. Ha'u-nia razaun fundamentál rua hodi apoiu. Ida, OJE 2023 la'ós oitavu governu nian de'it. Maibé OJE 2023 sei sai OJE ba partidu hotu-hotu nian. Basá, oitavu governu só jere de'it OJE 2023 iha fulan 5 ka 6 nia laran de'it. Tanba iha eleisaun parlamentár 2023 mai oin, partidu hotu-hotu sei hadau malu atu manán eleisaun hodi jere OJE ida-ne'e. Rua, se iha eleisaun parlamentár oin mai mak partidu opozisaun manán eleisaun hodi forma governu, maka programa prioridade no OJE sei bele hetan alterasaun tuir prioridade polítika ne'ebé forma governu ne'e. Exelénsia sira hotu. Nu'udar deputadu no líder ida iha Partidu Demokrátiku, ha'u aseita ho lema governu nian ne'ebé aktuál katak investimentu produtivu i kresimentu inkluzivu para as gerações futuras. Ha'u mós politikamente aseita ho programa prioridade oitavu governu nian ne'ebé dehan mobilização das receitas domésticas e introdução de novas iniciativas fiscais. Maske nune'e, ha'u-nia pensamentu lójiku haktuir katak, aritmetikamente, reseitas domésticas sei labele mobiliza ho másimu, nova inisiativas fiskais mós sei labele materializa ho di'ak iha anu fiskál 2023. Nia mós aprezenta razaun tinan oin Timor-Leste realiza eleisaun jerál ne'ebé partidu hotu sei kompete. Partidu ne'ebé mak manán eleisaun tinan 2023, forma governu no deside programa prioridade, mak sei halo alterasaun tuir prioridade polítika governu foun. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post.